Ale Tuhan, ale Debata di banua ginjang. Wah, pokokna molo pembukaanna, ba songon i nama, ba songon tangiang ni natuatua ningon ma. Hape kan na icatat do. Adong ma sada cerita. Tingki dakdanak dope au di huta. Jadi najolo, na tagian ma on angka guru on, ndang i disuru ma martangiang on sada-sada, margiliran angka anak muridna. Kan i do. Jadi ro ma tingki i gurungku kan, Marihot, sogot giliranmu martangiang. Persiapkan da, persiapkan diri, ninna. Ba, olo Pak Guru, ningku kan. Olo i ma, ndang boi antong manolak, goarna pe nga giliran. Jadi boto ho do, ala memang bangsa na jugu laho, ndang olo hea laho marsikola minggu au, ise boto ho. Jadi bingung ma au. Ai boha nama on na rohangku kan. Ai suru guru i martangiang au na rohangku. Jadi ro ma au ndang i. Adong akal, songon on ma, husurat ma tangiang i. Ba husurat asa iboto ho, i harotas, selempang. Ba husurat ma on. Ale Debata na di banua ginjang. Mauliate ma hupasahat rohanami tu Ho ale Tuhan, siala boi dope hami sehat sahat tu sadari on. Ale Tuhan, naeng marsiajar hami. Tiuri ma pingkirannami sada-sada ganup, asa boi hami marsiajaran, asa boi hami marsiajar di bagasan dame las ni roha, di bagasan bisuk na sian Ho i. Kan i do, pokokna ganjang ma hubaen. Ba, ala memang ndang hea au memang martangiang nanggo apala tangiang mangan pe ndang huantusi, boto ho do. Jadi ma on, aha on, catatan on, contekan on. Ndang i, ba, pokokna nga aman on na rohangku kan. Memang ndang pola huapal. Ndang i, ndang pola huapal. Ala nga aman antong, nga adong catatan. Kan i do. Ba, masogot na i ma. Ro ma guru on kan. Marihot. Baen tangiang i, ninna. Boto ho do, ba hubaen ma on, harotas on di ginjang ni meja. Alai antar hututup songon on. Ndang i, asa unang tarboto, ninna rohangku kan. Jadi hujaha ma. Ale Tuhan, ale Debata di banua ginjang. Wah, pokokna molo pembukaanna, ba songon i nama, ba songon tangiang ni natuatua ningon ma. Hape kan na icatat do. Jadi husambung ma muse. Ndang i. Hape sabotulna tingki i nga mulai mangkitir au. Mabiar antong au. Ah, tarboto au na mambuat catatan, kan i do. Ale Tuhan, dison ro do hami di na laho marsiajar di apala tingki on. Kan i do. Mulai antong gugup on, nga kaluar keringat dingin. Tuhan, lehon ma di hami habisuhon, jala tiuri ma pingkirannami marsada-sada ganup. Hape ndang sadar au, nga keluar keringat dingin. Ba tongku ma mata on antong aha on, harotas on, kan i do. Ai goarna pe nga songon on hubaen kan. Asa unang tarboto antong. Iboto ho. Kan molo harotas, ndang i, molo nga mata on imana, kan olo tulisanna ndang jelas. Ndang i. Jadi sambungan ni on, nga kebingungan au. Nga mago be. Ndang isi be surat ahana, ndang isi be tulisanna. Nga iboto ho songon dia tinta ni pena na jolo. Molo songon on, molo sonari kan nga jago-jago. Ibaen pe aek kan ndang pola gabe aha, ndang pola gabe mago tulisan i. Jadi nga mulai mago be tulisan on, ndang i, nga mulai kebingungan au. Tuhan, Tuhan, ningku kan. Tuhan, nga bingung au, aha sambunganna muse. Nga mago antong tulisan i, ndang isi be. Tuhan, ningku kan. Jadi ro ma dongan on tongku sian samping. Igoit ma au. Igoit ma au, tarsonggot au kan. Butak, ninna kan. Beribat ma antong aha on, harotas on. Ba ro ma au. Ndang i, aha ma au. Tuhan, nga maribat be. Ba tarsonggot ma antong guru i dohot angka dongan sakalas i. Ba ro ma guru on, ndang i. Marihot. Ai aha do tangiangmi? Aha do na maribak i, ninna kan. Iboto ho do. Mulai sian i, ndang olo be au disuru guru be martangiang. Tuhan, nga maribak be. Ia, on na maribak on angka, inna roha ni angka donganku dohot guru i kan. Ba pokokna, molo isi memang kebingungan au. Tarboto ma antong na mambuat catatan au kan. Ba sogot na i ndang i. Dihukum ma au. Iboto ho do, dihukum ma au. Mambaen tangiang di bagasan sabulan. I do mambaen au gabe burju muse marsikola minggu. I do i. Baen na sahat tu sonari hupaburju ma antong na marminggu on. Ndang hea be absen au. Mabiar au antong. Atik na di partangiangan, manang na di punguan kan, manang na adong acara di dia, disuru muse au martangiang. Molo ndang huboto martangiang kan maila au.